Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Dagiti ay ayam ni Maribel. Nabaknang ti pamilya ni Maribel ubing. Isu nga amin akayat na ket magunod na. Kadagiti amin nga ubing iti lugar da. Nilaeng Maribel ti kompleto ti ay ayam na. Isu na laeng tanaimot daytoy. Ket di nakayat nga ipabulod dagiti ay ayam na. Ti dakes na di namet ammo at taripatwan dagiti ay ayam na. Kas iti maysa amalem ket Adayta! Naisina kunti may saasaka to'y munmunyekak. Nagalas gayam tila nga day to'y nga ayam ko. Nukas to'y anaisina ti saka na. Ikatakpay ti may nga ima na. Adayta! Naikat kunti may nga ima na. Ay! Ad-adan nga malas tilangana. Ay! Jakon kayat dayto nga ayam. Nagalas mutan. Tanaisinan ti saka kan ima na. Maribel anak. Ha? Ni mama? Si Mang Putan. Umaya kon, mama! Mapana ko ni ti ayan ni mama. Tama nga no adamanan insangpet na akabarbaro nga ay ayam ko. Mama, apay nga awan insangpet mo akabarbaro nga ay ayam ko. Anak, nagadumot ti ay ayam mo ah. Apay amasapon mo manan ti barungay. Wala, tapno adamanan ay ayamak. Anak ko, saan kumamot akanayon anam na maem nga day sangpet ko akabarbaro nga ay ayam mo. Naimbag ko no ammumot ataripatwan. Kaduan kadagiti ay ayam mo kat dadaalamot. Iso nga rod anasayaat kumano kanayon nga dabaro nga isangpet mo nga ay ayam ko. Tapno oray na dadaalin ti daduma. Kanayon nga dalata ay ayam ko. Maditi kasta anak ko. Saan ko matapid-pidutan laang tigat-gatang ko itay ayam mo kat? Oray tanabak ng tayo mat, mama. Makagatang tayo lata iti barbaro nga ay ayam ko. Rumbang la ko mga ipatag mo mat dagiti ay ayam mo, Maribel. Amom ka di anak ko. Ado dagiti kapatadam nga umapalkan ka, taad ay ayam mo. Idinto taawan ka dakwada. Ngam di mo matam mo nga ipatag dagiti ay ayam mo. Nangro na dagiti munmunyikam. Ay ayam nga rod. Di ay ayaman. No madadaal, di ibalang. Anak, saan ko maakasta? Ulitak, saan mi apidpidutan kin ni papam dagiti igat-gatang mi iti ay ayam mo? Ala, munmunyi ka matay ito'y naiwara dito ikit ti kalsada. Ay, awan ti saka kan ima dito nga ay ayam. Nadadaulan. Iso siguro nga imbalangan ti akin kukwa. Ala, aklangan. Mabalin ko pa'y nga urnusan daytoy. Tapno addamat ay ayam ko. Saan latagam nga mo akailalaan ni Maribel dagiti ay ayam na? Wan nga rodlando. Nagadun ti dinadaal na. Sakit ka na yun nga agpagatang iti baro. Saan mo nga igatangan Ngumaasyanak mo't amang kitkita kan kwa na amalmalday. No kas di nga awan ti baro nga ayam na. Iso nga igatangak latamot ano kwa. Naskan ang masursuro ni Maribel nga ipatagkan aywanan dagiti ay ayam na. Ngamin, saan tamat apidpidutan dagiti gatgatang takadagijay? Kanayon nga ibagakan kwa na day ka.
Ngam di nakamat ipangag. Sana ya. Lanto. Iso ati kasayatan dita. Saan mon nga igatangan iti baro. Tapno agnakam. Ne, nangalam iti daytamon mo niya ka, Lilibet. Napidot ko, tatang. Naiwara iti igit ti kalsada iti sangwanan ti balay da Maribel. Malaka, ang mga nukuha ni Maribel dayta. Siguro tatang. Imbalang na siguro Tani, awan mat ngamin ti saka kan ima na. Nadadaolon. Iso sigurado adinan kayat daytoy. Ang mga numabigbig nanto no makita na ka, anak ko. Dinan pagan ano daytoy, tatang. Iso ako kwakon. Kitaam nagpintas ti na mayak. Inurnos ko. Inikak iti sinsinan saka kan sinsinan ima na. Di adan ay ayam ko. Nasaya dayta nga inaramid mo, anak ko. Kita ang mga no pagapaan yung tukit di dayta ni Maribel. Saan, tatang? Sa anak mo tamakyap apa? Amumot dayta? Hala nga rod. Sikati makam mo, anak ko. Apay ayang ong tanak, papa. Saan ka nga ungungtan? Bagbagaan ka laeng. Tadi mo matamo akailalaan dagiti ay ayam mo. Kita man agkaiwara dagiti ay ayam mo. Di mo pa amo nga isimpa. Masadutak nga rod. Ay na. Saan ka di akas ta anak ko? Laglagi pa mga ado dagiti ubing dito'y lugar tayo, ti awan ay ayam na. Saan akas kan ka nga glaplapusanan? Ngam di mo amo akailalaan. Sikapay amis mo timang dadaal ka dagiti ay ayam mo. Nagadumatan nga ibagbagam, papa. Maribel, Nasandak akayat nga igatangan iti ay ayam ko. Di saan lang. Basta sandak ko man na sermonan. nangigmumot nga ta. No kasano ti panagsungsungbat kanyak di anak ta. Ay, wan nga rod lanto. Ay na, jak laim pagarup akabailan na nga ibagakan ka dagitay. Sabali na talaga ti ugali ni Maribel. Nasuki rin. Nalaing pa yan na sumungbat. Lanto. Iso amanipo dita. Di mon igatangan iti kabarbaro nga ay ayam na. Rumbeng la amaamuan na kailalaan dagiti ay ayam na. Ngam nakakaasimat yan. Sakti masurot. No imbagak adi mo igatangan. Saanan? Hoy! Kukwak day taamon mo nye ka Ha? Apay nga dakan ka day ta. Agtatakaw ka. Ala, sa anak nagtatakaw. Napidot ko dayto iti igit ti kalsada. Nadadaol nga rudon. Inda itak lang iti sinsinan saka kan ima na. Tapno mabuo matlaong. Kukwak day ta. Ni, apay niya sinigawat mo matan. Kukwak nga ro day toy. Di alaak. Agtatakaw ka. Inbagak magngaminan kan ka, anak ko. Ang mga bigbigin na matlang dahi dyan mon munyi ka. Tatang. Malapay ba amon? Naimbag mo tayo nalanan. Ngam tikas jacket din nga ibagbaga na tinakaw mo. Ngam saan ko matatinakaw dayjay? Amok, anak ko. Tamok mo saan mo akabalan tagtakaw. Iso na lang takukuha na nga rod. Apay nga rod nga imbalang na. Nadadaol pa yan. Saan tayo asigurado na imbalang na? Ang mga nalipatan na lang nga impak na eh. Tatang. Ala, gusto na anak ko. Di ka nagsangit. Bye-bye amon dahi dyan amon munyi ka. Makapauma kayo mat ngay ayam ko. Ha? Nauma akon ang mga ayam kada kayo. Nagaalas kayong aminan. Maribel, anak ko. Ay, sino ayati ka apapam? Dagiti ay ayam ko, mama. Nagaalas dan. Jakon kaya tida. Ala, anak ko. Apay ngay nga imbundaris mo matandagit ay ayam mo. Nagaalas da nga rodan. Jakon kaya tida ngay ayaman. Iso ang makamudan iti bagbagida. Talaga anaalas ti ugali day tanga ubing. Malaksit anaalas ti panagsungsungbat na. Di na pa'y amo nga ipatagdag iti addaken kwa na. Sayang dagiti ay ayam na. At di na amo ataripatuan. Di
Dawat kuma kadagiti ubing nga awan ti ay ayam da. Bantayak akalayon dayta a Maribel. Tano talaga ajakton magustuhan ti aramid na. Ikak iteleksyon na. Talaga jakon kayat dagitoy daan ngay ayam ko. Iso arumbang la adadaelo kon dagitoy. Kartibak tibok daytoy may samon monyekak. Kat dagitoy matdaduma. Put dagdagiti saka kan ima da. Kasta! Kitak lang. No tidak manen igatangan iti barungay ayam ko. Igatangan dakto da mamakan papa. Iso at dadaelak amin ang dagitoy nga ay ayam. Una yan tinaramid mo kadagiti ay ayam mo, anak ko. Tinadaal mo ngat idaaminan. Daan da ngaminan mama. Iso nga igatangan dakon ay ti baro. Anya? Awanan ti ay ayam ko. Tanadadaal dan. Iso nga igatangan dakon Bilin ni papam asaandakan nga igatangan. Anya? Wan, anak ko. Iso nga ano sam ti awan ay ayam na. Makapasuron kayo mat. Masurunak kada kayo kan ni papa. Apa ya? Malaminak nga eh. Ha? Adak dito ruwarte balay? Kasano nga daak dito eh? Ha? Anya dagita nga agas asog nga umas asidag kanya? Ha? Dagiti ay ayam a dinadaal ko? Salamat dinadaalan mi ita. Ha? Saan? Saan na kasin ka? Saan na kadangran? Kasyan na? Saan? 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 Tagtagainap lagayam. Kunak no agpaypayso. Saan mga iti tagtagainap? Ang mapasamak dayjay. No di ka payla agpaliw. Nagbasit aparso nga? Asino ka? May saak nga ansisit. At dapan nakabalin ko. No di mo payla masursuro nga ipadag. Ken kailalaan dagiti ay ayam mo. Pumayso ti tagtagainap mo. Anya? Isu nga ikarim nga agbaliw kan. Tano saan? Kabaulak nga ipaypayso. Tina itagtagainap mo, Maribel. When? Agbaliw akon. Ipatag. Kan kailala akon dagiti ay ayam ko. Basta saan ko mga pumayso tinay tagtagainap ko. Saan ko ma? Nagbaliw nga rod anamim pinsan ni Maribel ubing kat nasursurunan nga impateg kan kailalaan dagiti ay ayam na. Nasdaaw dagiti dadakkel na ngem naragsakan da iti nakita da apa nagbaliw ni Maribel. Saan maten ang nagimimot ni Maribel kat intuloknan nga ay ayaman ti pada na nga ubing dagiti ay ayam na. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.